הבורות מלאים במים, להוציא בזהירות את השתילים ולטעת אותם בעדינות הנדרשת. Keren Keyemet le Israël, le Fonds national juif mobilise les arbres pour la protection des habitants du sud du Negev du Nord. Les événements au sud du pays et les tirs depuis la bande de Gaza sur Israël ont conduit les autorités de défense, en collaboration avec le Fonds national juif, à entamer une campagne de plantation unique en son genre. En effet, on pourrait presque dire une véritable opération militaire. Durant des semaines, le KKL a planté des milliers d'arbres de différentes sortes tout au long de 11 localités adjacentes à la zone de conflit avec la bande de Gaza. Dans la première phase, la ligne de plantation s'étendra sur 12 km. Ce sont les premières d'entre des dizaines de localités que le KKL envisage de protéger dans un proche avenir. Les récentes attaques contre les civils et les tirs de missiles anti-chars sur un autobus scolaire ont amené à une solution créative. Les arbres qui seront plantés entre la bande de Gaza et les localités formeront une barrière naturelle, vivante et verte, permettant de contrecarrer les tirs directs sur des enfants et des familles qui voyagent sur la route. אנחנו עובדים למעשה לאורך כל גבול רצועת עזה, ממפלסים בצפון, דרך כפר עזה, נחל עוז וכל יישובי אשכול עד סופה וחולית, ויוצרים עבור כל אחד מהיישובים מהפנות המערבית שלהם את הסדרות שאתם רואים כאן מאחוריי. Bien que ces arbres soient mobilisés entre guillemets pour des raisons de sécurité, ils rempliront évidemment leur rôle naturel. לאורך הצירים הראשיים גם כן נעשה חומת מגן, אבל ירוקה, ושיהיו לה מספר יתרונות גם. מצד אחד שטח ירוק שמצל, אבל יחד עם זאת גם יוכל לתת צוף לדבורים שמהם יעשו דבש, כך שיש לנו גם על הדבש ועל העוקץ, ואני מקווה שמדינות נוספות שבהם יש לנו לשכות קק"ל יצטרפו לפרויקט החשוב הזה. La plupart des arbres qui seront plantés dans le cadre de ce projet seront des eucalyptus, qui ont deux principaux atouts. Ils poussent vite et tout aussi important, le miel que produisent leurs fleurs est célèbre pour son excellent goût.